Bang mĕt wa, ih pul pla khăp jing tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ, ruă wê kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr, kiăng kơ ană ƀôn sang rĭm čô ta thâo kơ mă bruă. Yua anŭn tơlơi ta thâo yua hiư̆m ƀai lĕ mĕt wa, ta hơdip ƀơi lŏn anai, ta ƀuh laih. Rĭm djuai ania ƀôn sang Dêga, ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă, ta kăn thâo ƀuh lơi kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi ta ƀu thâo krăn, mơ̆ ta ƀu thâo ƀuh anai yơh. Kơ ta pơtơnap kơ ană biă ta pô, pơkơnap kơ ană čô ta, pơkơnap kơ kơnung djuai ƀôn sang Dêga ta pô. Tơdah ta thâo ƀuh, tơdah thâo pơñen, ai ñu ană biă, kơnung djuai plei pla ta hmâo kơnap ôh. Mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng kơ ta pô ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn lu kâo hmư̆ ayŏng adơi plei pla ta ruă ruê anŭn, pơhmutu, kâo pơhmutu biă kơ tơlơi yet lĕ ayŏng adơi ruă ruê. Bơni kơ ană ơi Wia Măt Hom, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo. Bơni nao kơ pô dih ană biă ñu, bơni nao kơ tơlơi ayŏng adơi ñu rơgơi. Dŏ Việt Nam rơgơi, lĕ dŏ pơ Mi rơgơi mơ̆n. Anŭn hrơi anai lĕ kâo hmâo tơlơi čun biă ayŏng adơi mĕt wa, kâo khăp pap abih bang tơ ih. Brơi ta thâo tơlơi rơgơi. Hiư̆m pă tơlơi rơgơi? Tơlơi rơgơi čem hlung tian bruă ñu pô, sang anŏ ñu pô. Ta mơ̆ yap ñu rơgơi ôh, yap ñu sang. Rơgơi thâo lĕ ƀing rơgơi, rơgơi lĕ ñu mă bruă kơ mơnuih ƀôn sang, arăng yap ñu rơgơi. Pơ rơgơi mơ̆ mă bruă kơ Yuan, rơgơi mă bruă sang anŏ ñu pô đôč. Tơdah ñu lĕ ôh ană biă kâo lah rơgơi, lah ană čô kâo rơgơi, lah dŏ mơ̆ng tỉnh, dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ xã Ia Drao. Tơdah anai xã Ia Drao prăk mơ̆ ih brơi kơ ñu. Rơgơi kơ prăk kơ ñu pô mơ̆n wa. Brơi tơlơi anai ta anăm jum jơlan hŏ, pap ñe abih bang, kơ ƀu djơ̆ kâo hiăp abih bang ôh, hiăp tơm ƀing pô ñu pơđĭ kơ ñu pô. Tơlơi ană Wia Măt Hom anai ƀuh, kơ rơgơi, rơgơi kơ mă bruă sang anŏ kơ pô. Rơgơi ñu mă bruă kơ ană ƀôn sang. Arăng yap ñu rơgơi yơh. Ƀu tơlơi kâo pơhiăp anŭn ƀu djơ̆ ñik tơ dih ôh, brơi ană ƀôn sang ta sem lăng. Tơ kiăng bruă ta ƀuh ñu rơgơi anŭn. Ƀu bruă ka ƀu jing ôh. Ih rơgơi ih lĕ ƀuh lĕ rơgơi ih dŏ pĕt hĭ ih klŏm ban. Ƀu kiăng gum gôp hăng gơ̆ anai, ƀu pô pơyơr ngăn gơ̆ mă bruă ƀôn sang anai. Hiư̆m pă kơ dưi mơ̆ gơ̆ ngă. Čô kăn dưi ngă. Dưi ñu ngă kơnơ̆ng thŭn dua thŭn ñu dưi ngă. Rơngiao mơ̆n ñu anăm ngă mơ̆n. Ñu mơnam pơtah. Yua tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Tơdah ta ƀuh gơ̆ rơgơi ta kiăng nao ta gum gôp ta hăng gơ̆ dơ̆ng. Ta dŏ pĕt hĭ yơh. Ta mă bruă čem hĭ tian ta pơit nao prăk dih, pơit prăk anai, lĕ djru kơ sang anŏ kơnung djuai ta đôč. Pơ ƀu gơ̆ pô ƀu đuaĭ bruă ta, ta hmư̆ hing lĕ. Mơ̆ng ta hmư̆ hing lĕ Wia Măt Hom ană biă kơ rơgơi, ta tŭ wai prăk kơ gơ̆. Yua nao văn phòng anai, nao văn phòng dih, lĕ djru kơ ană ƀôn sang, anŭn arăng yap ta rơgơi. Anai rơgơi mơ̆ ƀu gum gôp ôh, rơgơi ƀu kiăng djru hiư̆m pă tơlơi rơgơi. Anŭn yơh ană ƀôn sang ah. Anŭn bơni abih bang tơ ih. Lĕ anŭn hmâo mơ̆ đa số ƀing pơ Mi dih lĕ, ruă ruê, đa ruê kơ ană biă ñu lah. Đa ruê kơ ană čô ñu lah, rơgơi lah dŏ mơ̆ng xã Ia Drao anai, dŏ mơ̆ng quốc hội Mi anai dih yơh, ruă ruê. Đa dŏ luật sư yơh, tơlơi rơgơi. Anŭn tui kâo ƀuh mĕt wa, ka ƀu rơgơi ôh. Yua kơ ta kơ lĕ ka ƀu rơgơi. Ñu rơgơi, rơgơi kơ prăk gơ̆, ñu rơgơi kơ mă bruă ƀôn sang ôh. Tơdah ih ƀuh ñu rơgơi lĕ, ñu thâo mă bruă ƀôn sang. Anŭn arăng yap rơgơi ih ƀuh. Hơnai tui đưm đă hlâo rơnŭk tơ hơdip đưm. Tui ƀuh ƀing rơgơi anŭn. Ƀing gơ̆ rơgao laih, ƀing gơ̆ anŭn tơlơi pơdơi laih. Tui ih ƀăm ñu laih, gah Dak Lak. Ñu rơgơi. Tơ kơ abih tơlơi hơdip gơ̆. Laih dơ̆ng, kiăng ƀu tlôn laih dơ̆ng, Wia Măt Hom, ñu rơgơi. Ñu pă abih tơlơi hơdip kơ mơ̆n. Ñu ƀu thâo jing ka ƀu jing ôh jing. Rơgơi kơčơm bruă đôč ka ƀu kiăng ôh, ñu mĕt wa. Pơ kiăng ƀu tlôn anai mơ̆n anai, mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng ơi mơ̆ tuôt, anai rŏng. Ta hmư̆ rơgơi mơ̆n. Hơnai ñu tŭ kơčơm ngă bruă. Ñu mă bruă ƀôl pô hlơi. Ñu lĕ rơgơi, ta ƀuh anai lĕ, thâo mă bruă ƀôn sang ta yap ñu rơgơi. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm tơlơi rơgơi lĕ tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang. Tơbiă mơ̆ng ñu thâo pơhiăp, tơbiă mơ̆ng ñu thâo gum gôp. Ñu rơgơi mơ̆n ñu lĕ thâo pơkah mơnuih. Ñu rơgơi mơ̆n thâo hil, thâo čŏp tơdruă, ñu rơgơi mơ̆n ƀu djơ̆. Tơlơi anŭn ñu tơlơi rơgơi kơ ngông, ngông ngăn, kơ lăng prăk mah kơ ñu pô đôč. Tui anŭn ñu ană ƀôn sang. Anŭn kâo dŏ tơ krah lan anai lu kâo ƀuh. Đa lĕ ƀuh kơ mdrŏng huĭ hĭn tam yơh, ƀuh kơ rơgơi, ƀu khĭn hiăp tơm ta, ƀu kiăng hiăp ôh. Kơ rơgơi arăng mdrŏng lah, arăng rơgơi lah, arăng hmâo biă mă, ta ƀu dưi hiăp arăng ôh, ñu lĕ. Ta ƀu dưi tač arăng ôh, arăng rơgơi. Ƀing pơ Mi anai hiăp anŭn, ñu hiăp kơ kâo ƀu dua. Ƀing gơ̆ ană biă ñu rơgơi sa lah sang anŏ arăng drăp tơm lah. Ñu thâo bơni tơm anŭn. Ñu thâo ƀuh pô kơ rơgơi kơ čem sang anŏ kơ pô, ñu čem mơ̆n ană ƀôn sang. Laih tơ ñu mă bác sĩ thơ, ană biă ñu, ană čô mă bruă bác sĩ, ñu mă bruă prăk kơ ñu pô. Djơ̆ mơ̆ prăk ñu pơyơr kơ ƀing mơnuih, kơ ană ƀôn sang. Tui kơ pô mĕt wa, tui arăng kơ ƀu thâo ôh, tui kơ pô. Pô hlơi thâo lŏ gŭ, pô hlơi thâo mă prăk ƀôn sang kơ bơni biă mă. Čơnăn yơh ƀôn sang. Khă dah arăng lĕ kơ ñu mlŭk mgu tơ mơ̆, samơ̆ ñu thâo ƀuh kơ ană ƀôn sang. Thâo djru kơ ƀôn sang, kơ yap ñu rơgơi yơh. Arăng lĕ ñu rơgơi kơ adih kơ anai thâo ƀuh ană ƀôn sang ôh, ƀu thâo gum gôp ôh, ƀu thâo mă prăk ană plơi pla. Ih kiăng mơ̆ lĕ kơ ñu rơgơi. Ƀu djơ̆ rơgơi arăng lĕ mĕt wa. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang brơi thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ta. Ñu rơgơi ñu ƀu čem ta ôh. Tơdah ñu rơgơi ñu mă bruă ƀôn sang. Ih kơkuh pŭ kơ ñu. Tơdah sa čô tơlơi ơi khua kơđi čar mơsĕ. Khua arăng dưm kơ ñu. Ñu kiăng trei ƀôn sang. Ñu ngă djơ̆ ih bơni. Ñu ngă ƀu djơ̆ ih kơ, ih hmâo tơlơi dưi ih ur krao ñu, ih pơtlưh ñu. Anŭn pơčeh anai rơnŭk ta anai lĕ bruă lăm čar ta ka ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh, ta dŏ ngă hlŭn kơ arăng. Dơ̆ng pơbơni dăng ta pô yơh, bơni mă pô, kơtŭ mă pô, ƀâo mă pô mơ̆n. Hơget tŭ yua kơ tơlơi anŭn lĕ. Anŭn mĕt wa. Anŭn arăng lĕ ƀuh mă lư ah, ih hiăp tui anŭn arăng hil kơ ih lah. Arăng mưč kơ ih, arăng ƀu kiăng kơ ih, arăng ƀu jum kơ ih. Kâo rĭm mơ̆ng plơi kâo ƀu thâo krăn pô hlơi kiăng jum kâo. Kâo đuaĭ kiăng mơñi. Pô hlơi thâo jum kâo pô kâo thâo. Ƀing pơ Mi tŭm čô, ƀing mă bruă ƀôn sang tŭm čô kâo thâo. Khă dah ñu đuaĭ sui dŏ mơ̆ ñu thâo ƀuh kơ ană ƀôn sang hiư̆m ta ih yap ñu mă bruă ƀôn sang mơ̆ ƀu djơ̆ ôh. Ñu mă bruă ƀôn sang ôh. Ñu kơnơ̆ng plư ta đôč tơdah ñu hiăp kơ ta ñu pơhiăp plư đôč. Ơ, ih ƀuh yơh, tui kâo pô kâo dŏ plơi pla dih. Ñu hiăp dih, čô lĕ hiăp dih, čô hiăp. Tơ arăng mă dŏ sơkrư̆ ih ƀuh. Ñu lăng mơ̆ ta, ñu ƀu lăng ta. Anŭn arăng iâu ƀing mă ƀu djơ̆ rơgơi, anŭn mă bruă kơ Yuan. Mă bruă kơ ngăn ñu đôč, ñu mă bruă yua Yuan pia vì lợi ích kơ ñu pô đôč. Anŭn. Thâo yơh dah hơdip lŏn ala anai, hmâo prăk ăt tui tui ngă. Samơ̆ tơlơi prăk anai ñu hmâo dua gah. Sa gah djai, sa gah hơdip. Yua kơ lĕ dua gah, sa gah djai gah. Prăk lĕ ih thâo gum gôp, thâo djru mă bruă ƀôn sang, ƀu kiăng lu ôh. Mơ̆ng tơ prăk ih 10 triệu, 10 triệu anai, mơ̆ng tơ ñu 10 triệu anai, ih ƀơ̆ng ih pô. Pơ 1 triệu ih mă bruă ƀôn sang, 1 triệu anŭn dŏ hlŏng lar. Anai yơh, 1 triệu anŭn kơ dŏ bơni anăn arăng nanao. Arăng tơƀuh nanao, ană ƀôn sang thâo krăn nanao, kơ pơhmutu anŭn. Tơpul ta đaŏ Ơi Adai hă anai, ih ƀuh yơh. Kơ pơhmutu kơ tơlơi đaŏ dơ̆ng anai. Brơi ta ƀuh, abih bang. Lăm sa hrơi ih mă bruă pơhmutu tui mơ̆ dŏ pơ Thái anai. Yua mă bruă Thái kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta, yua mă bruă Thái đa đa hrơi. 500 hĕ, 500 prăk, 500 baht. 500 baht lĕ lăm sa hrơi, hrơi juh ñu pơyơr dơ̆ng. Ƀu truh 100 ôh. 20 baht đôč. Ñu pơyơr, ih ƀuh. Dŏ 480 anŭn, pơpă ñu anŭn ñu ƀơ̆ng kơ ñu pô. Samơ̆ 480 anŭn lĕ ñu ƀơ̆ng ñu pô lĕ, ƀu hmâo tơlơi bơni ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Pơ dŏ 20 baht tui anŭn, 20.000 tơlơi, 20 baht tui anŭn, truh. Dŏ hlŏng lar. Djă nao ƀơi anăp Ơi Adai. Tơdah lĕ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ta mă bruă pơhmutu ñu 500, 100 ta pơyơr kơ Ơi Adai bĕ. Ƀu lĕ dah tơlơi mơai, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi ñrăng, tơlơi đĭ mơyun Ơi Adai truh tơlơi mơyun ta lăm mơak pơmă. Bruă kơđi čar hmâo phara lăm mơ̆. Brơi ta thâo. Anŭn hă anai lĕ mơnuih ta lĕ ră anai lĕ bruă đa lĕ, hiư̆m pă ƀu jing, đa lĕ mă bruă ƀu djơ̆ ôh lah, đa pơčŏt pơ adih, đa pơgăl pơ anai, đa hil pơ adih, hil pơ adih. Yua kơ, ƀu djơ̆ yua kơ arăng, yua kơ ta pô. Ta lĕ kiăng arăng đôč khăp kơ ta, ta ƀu thâo khăp kơ arăng. Ta kiăng arăng đôč kơ ngă pơ kơ ta, ta ƀu ngă pơ kơ arăng. Hiư̆m pă lĕ. Yua dah pơhiăp Ơi Adai ñu brơi rĭm čô kơ ta thâo krăn, ta đaŏ lĕ ta thâo yơh. Pơ bruă kơ lŏn čar mơsĕ mơ̆n. Bruă lŏn čar lĕ ih thâo. Ih ngă kơ arăng, arăng ngă kơ ih. Ih hmư̆ arăng, arăng hmư̆ kơ ih, ih lŏ gŭ arăng, arăng lŏ gŭ ih, anŭn kah arăng thâo djru. Yua rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi prăk kăk. Rơnŭk ta anai lĕ, djơ̆ tui rơnŭk ơi yă đưm đă phrâo đưm. Rơnŭk phrâo đưm dih lĕ ih hmâo phao kơtuang Yuan pia ñu yua xâm lược. Ñu phara hăng rơnŭk thời bình anai. Thời bình anai lĕ ñu nao tơlơi krŭ hăng tơlơi keh găl, ñu yua nhân quyền anai. Pơ nhân quyền anai thâo mơ̆ nhân quyền, hiư̆m pă nhân quyền. Nhân quyền, quyền ih dưi hmâo kông ngăn, quyền ih dưi gum gôp, quyền ih dưi thúc đẩy mă bruă. Đàm phán dua gah Yuan anai, Đêga ta hăng Yuan anai. Anŭn nhân quyền ta kiăng. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ană ƀôn sang črôk pih đa lĕ nao hăng tơlơi đaŏ đôč yơh. Tơlơi đaŏ yơh pô pơtlaih ta, rơngiao pơtlaih đaŏ mơ̆n. Tơlơi pơtlaih, tơlơi đaŏ, pơtlaih ih, pơtlaih ih, ih djai, Ơi Adai pơtlaih ih mơ̆n pă. Pơ ih dŏ hơdip anai, ih khŏm nao pơkơdơ̆ng ih pô yơh. Ñu mơ̆ ih đaŏ lĕ kâo nao hăng tơlơi đaŏ anai tơlơi. Asơi huă ñu ƀơ̆ng ih ƀơ̆ng hăng tơlơi đaŏ mơ̆. Asơi ih huă. Tơkai ih lŏn mơ̆, tơkai ih juă. Ih ƀu kiăng kơ lŏn hiư̆m pă ih sa đaŏ hiư̆m pă lĕ. Anŭn kâo ƀuh ră anai abih bang rĭm čô mơnuih tŭ črôk jơlan. Ƀu thâo krăn ƀiă mơnuih đôč thâo lŏ. Pơ ƀing mơnuih thâo hluh anŭn arăng ƀu hmư̆ gơ̆ ôh, arăng lĕ kơ mlŭk, arăng lĕ kơ gơ̆. Arăng lĕ kơ ƀu thâo phô, ƀu hmâo hrăm ar. Mơi anai anai hmâo bằng cấp anai, bằng mục sư anai ñu lĕ, ƀu yơh. Rơdêh kơ hmâo sô, mơnuih kơ hmâo anăn ñu lĕ. Ƀing ih hmâo anăn, hmâo bằng cấp hlơi tui gih, ƀu ñu hiăp anŭn. Hlơi anŭn, hơdră mŭt kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam plư tơ ñu laih. Mơ̆ng anŭn tơdah ñu đaŏ Ơi Adai lĕ, lĕ yang sat plư tơ ñu laih. Anŭn yơh rơnŭk Khua Yêsu đưm brơi ih lăng lĕ, ñu trŏn anŭn lah. Ñu hmâo bằng mục sư mơ̆ hă? Ƀing ding kơna ñu, 12 čô hmâo bằng mục sư mơ̆? Ta pơkơtưn kơ mục sư ră anai. Anŭn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, kâo khăp pap abih bang ta ih, kâo pơhiăp anai lĕ tơlơi ruă ruê, ƀu djơ̆ ñi kơ pô anai, ñi kơ pô adih brơi abih bang ta hrăm bĭt, ta lăng kơ lĕ bruă thŭn sô anai, kơ ta ka ƀu dưi ngă ôh. Tŏ mơ̆ng thŭn phrâo mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta kiăng ngă, kiăng djru, pơkiăng hĭ bruă lŏn čar Dêga ta pô mơ̆ng thŭn anai. Laih dơ̆ng yua dah anai lĕ tơlơi dưi, tơlơi găl, ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng ôh, tơlơi dưi kơ ta pô, tơlơi găl ta pô. Tơlơi khởi đầu ta ƀuh laih. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 ta ƀuh laih, tơlơi pơtuh laih anŭn. Bơ mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă hướng kơ ñu dơ̆ng. Yuan lĕ lĕ ñu ƀu huĭ kơ bom Mi, ñu ƀu huĭ kơ bom Prăng mĕt wa. Ră anai kơ ñu huĭ, ñu huĭ kơ bom Dêga, anăm ñu huĭ ră anai. Bom Dêga anai ih ƀuh mă djăp anih laih. Ñu čŏk tŏh mơ̆ng ƀơi ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ pơ ta tŭ pơrơngiao laih mĕt wa, ih ƀôn sang pơ Mi, pơ Thái, lu čar mơkŏn. Brơi ta pơmĭn wă, hiư̆m pă hơdră brơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip. Ơ ayŏng ƀôn sang, kâo kơkuh bơni abih bang ta ih, brơi ih sem hmư̆ lĕ pơñen kơ lĕ kơ hơdră kơ mơi ruai anai. Djơ̆ lĕ, dah djơ̆ lĕ brơi abih bang, brơi kâo ta support mbĭt, lĕ mơdah abih bang brơi ƀôn sang thâo. Dah ôh, ka ƀu djơ̆ ôh, brơi ta tơña nao rai ta kơ prăk djơ̆ ka. Kơkuh bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp yơh.